Ole Elijah Media Ministry lo clear thin tu zom takte in zo in arong kan bolal isu Krista mingin kumthar chibai kabuk acheu pathianin sang nile som nile pakhata alo kai ruai to cheu ayana sazokin sang nile som nile pania hian Abraham pathian kan pathian Isaka pathian kan pathian Zogo pathian kan pathian ngei khan sang nile som nile pania po hian in kong tin re chu athatheyang perin atharin kai khoile cheu sela taksa le tharawa atharin malsom le theu cheu ro se amen ole tun tu ma hin tu sa poimo em mai kan zir ho dona kan thu cha thu pui tura tan chuan keima wang te thu pui mangin pathian thu kan tlem kan zir ho don ane masain kan bible sang in ngana ilo siarang Isaiah busum nga le pathum changa ilo siarang ni ma slani su kan bo siat na te wangin liamin a oma kan kholo na te wangin vuak thitlinin a oma atu thiang lim kan siat te pathian in kan zawai tat atharin malmin som saknon lero se amen hallelujah ole tun truma hian thu cha poimo e mai poimo tak mai kan zir ho dona tun truma kan zir ho tur thu cha poimo e mai chu eng tiangin nge kan chung kwa kan tharau nun at sakang le kumina hian eng tiangin nge kumina hian kan ko ran hi kan tharau nun at sakang le ti thu cha poimo tak mai ani don ani ring tu te nuna poimo ber te zinga pakhat chu eng tiangin nge kan tharau nun hi achakang kan sungkwa tharau nun hi eng tiangin nge achakang eng tiangin nge kan ko ran kan tharau nun hi alo chakang ma sonang ti hi ani a tron rual chu sakna alo ti thina kan sungkwa kan ko ran kan lo chak theina tur chuan apoimo em mai pakhat chu tran rual hi ane fang mir hi ante na wang na nima sela an mani aya lian pui pangang te ran nung lian tak te an tran rual chuan an du na an kalson pui thin ani tran rual hi apoimo tak zetani ti fang mira tang hian tran rual apoimo zia kan zir thei ome ole chu tiang ze lin nupa tang rual chu ne an har an lo ti thina ibu te po khan chu tiang ze lin ko ran po hitlem hle ma se kan tran rual kan lung a rual suan anuam em maya ahlim em maya ni ole kan tran rual theina tur chuan ti tur poimo tak mai a oma chu kan zir ho tur chuani kan siat seu angin kalal isu Krista kha Calvary cross thing an sedonga khan khen be ani ti kan siat seu ani kha a kheng be tir tu te hi tu te nge laliso Krista Calvary cross kha rin na in thinlung takin Calvary cross kha zuthlir ki thevela laliso Krista kha kan mu theu narin Calvary cross a khan zampharin khen be ani zia rin na in kan mu theu arin nima sula khata khan laliso Krista kha
mi chi rang rang an oma tu nge lali so Krista khen be tir tu bernita a kan mu ti in zona kasiam ve thina mi tam sok chana chuan lali so Krista khen be tu te kha Juda hawan ni e ti te an oma a thenin a rom sipai te pilata te Pharisai te puithiam te ti tok te an bolo vani ole eng po chuni sela chu tiang zel chuan geini pon chana tam tak kan nei hin arin omani lali so Krista Calvary cross a khen be tir tu ti tak kan riat apoi mo hle a chu ta chuan hin lali so Krista khen be tu dik tak kan ti mayang lali so Krista khen be tir tu chu nang le ke hi kan ni ti hi ama sa in ka soi thu lali so Krista Calvary cross mufia tu mutu pakhat chuan heti hian la aphua la in aphua hia la lali so Krista Calvary cross sa atuana zong kha tharau mitin azumua ti chuan athil mu chu soilo le puang lovin a om theilova la in aphua ni heti hian la in aphua chandam tu chunga thil thleng zong kha akut ke nak lu liam tir tu chu kai ma kani o kawaswal em ti in lali so Krista Calvary cross ka azut hira lali so Krista khen be tir tu liam tir tu chu ama ani ti in ain mutlat ani sumale pathian hing fagin amro se amen chu tiang zelin hepa hian a muchiang hi katimai mai khopa lali so Krista Calvary cross kha tharau mitin azut hira ta chuan midang tu ma mulo ama le mai muni sumale hallelujah chutiang zelin mani le mani in mu hi alo har don khop mai ka ti thren kaini chu cross kan mu apian thana kan sanga tu te mo sual na te tu te mo chak lo na te kan mu ol sam em mai soi nuam kan ti em mai ni mi masla hela pu tu la siam tu chuan cross apu khan tu ma mo pu tur apu lo mani sumale van ro pu yam tro mo tu ma mo pu tur apu lo vani ama chia kha mu ni lali so Krista torna zong kha ama wanga ni ti in chiang em main amwani ole thuthung lui hun lai po khan miswalin aswal ai beram soisel bo pui thiam te hna roya ama kut nge ya tha khan athin lunga enge lo lang kan ti suan e beram sual na nei lo hi okay miswal wang ina thiani ti in aswal zia an sual zia kha an in mua an in sir em thina ni ole mitam takin isua kheng betir tu an mu dan ang khan ni china kan soita ang khan mi rang isu Krista kheng betir tu a an zumuate ang khan keini po mitam zo ki kan ni fo thina kau khan achak lo chan hi kan pastor te ni in kan mu ani lom ni kan kau khan kan chung kwa achak lo chan hi mi tu te mo wang emo kat pasal kanu pui wang emo ka fanu fa pa wang emo te in
kan mu fo thin ani chu tiang zelin kan ko khan achak lo chan po hi kan pastor ni ten kan mu a kan ko khan achak lo chan hi kan roi tu president temo elder temo deacon temo wang te in tu temo wang te in kan mu thin ani tro mo hei hi ko khan chak theilo na nar chuani kan ko khan chak theilo na nar kan sung kwa chak theilo na nar chan chu mi tu temo wang nga kan mu tlat hi ani ti hi ka soi duan hi o tak main ko khan chak thailo na chan hi mi tu temo wanga kan ngai chung chuan engtika ma kan chak tak theidon lo kan ko khan hi chu tiang bokin kan sung kwa chak thailo na chan hi ka pasal kanu pui ka fa te wange mo thenom pa thenom nu wange mo ka thian te wanga mo a kan mu chung chuan engtika ma kan chung kwa kan chak tak theidon lo kanu pa in kara buai na hi thenom pa wang ani lova e kau khan chak theilo na chan hi kan pastor te wang ani lova kan huai tu te mo kan member pui te tu emo wang ani lova kan ko khan chak thailo na chan su keima wang hi ni kan ti apoi mo tak set kan sung kwa achak thailo na chan su kan sung kwa chak thailo na chan su keima wang ani keima wang kan ti angai mi pakhat wanga ko khan achak thailo anga kan ngai chuan mi pakhat nang le keima wang hian ko khan chung kwa hi achakin anuamin a hlim theini hallelujah hai hi laliswa Krista mingin or main arong kan bol laliswa Krista mingin kasoi duane achan chu ko khan a hian mi sualina alo phuar sualina alo sual salatang rei taktang to te nun thar an han sara pian thar na Krista nun thar an mu hian kau khan a hlim em thina anuam em thina ni tromo ole mi pakhat nang le ke wangin kau khan hi achak thein achak lo theni hi kan riat non mol angai ane tu nge chak zok lalisua Kristang e seten hi chak zok ang le mi pakhat awanga ko khan chung kwa chak lo anga kan mu hian seten hi alom le thinin ka ring ani ain luling le thin ani chu wangin kan ko khan chung kwa achak lo na hi kan pastor te wang ani lova tu te mo wang ani lo kan nu pa in kar at kan nu pa in kar bo ruak a fel thelo na chante kan chung kwa tharawa po ni se achak thelo na chan hi ka thenom pa ka thenom nu wang ani lo keima wang ani eng wang mi pakhata wang hian kau khan chung kwa nu pa in kar hi sak lo tur anga kan ngai fo thin le ai hi ngai dan mol mang tak ni in ka sia mi pakhat setena abum mi pakhata wanga kau khan achak lo chuan nang le kai pathian ni hian chu mi za po ni ro se kau khan ti chak lo tu mi za po ni ro se lali suwa Krista nei tu dik ta kan ni suwa nei ule na du tak teu
mi za po kha kan ne thei rim rim tura ne ti hi war em in ka soi do ne chu wangin ko khan chung kwa achak lo na hi kan pastor te wang ani lova kan ho tu ruai tu te wang ani lova ne keima ani wang ani mitin mai hian kan ko khan achak lo na chan te kan chung kwa achak lo na chan te hi keima wang ani kan ti huna kan chung kwa alo chak anga alo nuamin lo lim zel do ni hallelujah chutiang zelin mitin mai hian kan ko khan achak lo chan su keima wang ani kan ti huna kan ko khan hi kan lo chak anga kan ko khan hi kan lo lung rual anga kan ko khan hi kan lo lim zel anga tharau nu da kan lo chak zel don alo ni hallelujah heta hian pastor te pon keima wang ani anti nga mangai roi tu te pon keima wang ani kan ti nga mangai chan rual chu chak na ni kan ti so kha keima wang ani kan ti cheu khona ko ran sung kwa nu pa in kar he a felin anuamin achakin athaze do ni hallelujah kan sung kwa nu pa fate ko ran achak lo chan su keima wang alo ni ole kan soi leng e kan ko ran kan sung kwa kan fate kan nu pa in kar achak lo chan su keima wang ani o ka baswal em kan ti huna kan ko ran hi alo chak zel don ani hallelujah kan sung kwa hi alo chak lo lim zel don ani hallelujah kan nu pa in kar hi lo chak lo lim zel don ani hallelujah kan fa te in kar hi alo thai lo chak zel don ani hallelujah kan chak lo kan lo chakin kan lo lim zel theina tur chuan keima wang ani ti hi voinia hian arong kan bol kan lalpa Nazareth Isu Krista mingin war em main kasoi duani ole kan ko than kan chung kwa alo chak zel theina tura apoi mober chunang le ke hi kan ni a chumi chu ti hlotin tur chuan nang le ke kowa kan ko than chakna kan chung kwa chakna ti hlotin tur chuan nang le ke kowa hian ain ngatani ti hriatlatin kan ko than alo chak zel thina turin laliso Krista thei to pa tran la tu kan lo ni zel thina turin athu kan soite pathian kan zafa tan atharin malmin som sak le ro se amen